Bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djarason memey di siman y nos ta akinan bibo y directo for di Stellaris Casino. Pa nos un placer di ta akinan den nomber di Smith and Dollars Coffee deseando bo un feliz manecer y hunto cu mi Xiomara. Feliz mainta Ivano, feliz mainta na cada un di bosonan. Awe 29 di october, faltando solamente 2 dia mas pa nos despedi di october. Y naturalmente nos ta felicita esnan cu ta cumpli aña awe. Hopi bendicion, hopi pabien. Awe nos a lanta for soño, abo tambe, no? Ales bisa Papa Dios danki pa otro dia, bo ta un dia di regalo, manera Ivana a menciona. Awe nos ta den cas, na Stellaris, Jonas, aki ta nos cas na Stellaris Casino, caminda cu awe. Nos ta conta bo di Spooky Weekend cu nan tini. Osea, nan tambe bay tin un Spooky Weekend. Ya full e casino ta decora aki na Stellaris Casino na Merit caminda, cu ta bay tin premio. Ta bay tin raffles, bingo, pero tur esey. Mi mester warda Patricio pa ki rato nos combersa DJ. Exactamente, nos ta bispo di Halloween, p'esey mes e evento aki ta tumando lugar y no aki nan so, diferente lugar aki na Aruba. Tin ta bisa no, no ta bon, tin ta bisa si, pero ta just Aruba ta celebracion. Aruba nan ta haci tur cos bunita di dje, nos muchanan chikito ta haciele tremendo, a bin hopi concientisacion si pa haciele fun, dus no haciele pa spanta ningun hende, pero e ta parti mas fun mes cu ta tuma lugar. Sin mucho mas, ayera tabata un dia cu mundo a pone atencion riba e horcan devastador cu a pasa dwars door di Jamaica. Na momento aki a subi tera caba na Cuba. Dus ta haciendo su desaster y m'a comprende ultimamente tawo e nan yama nan hende nan bay drenta pa bay wak daño nan kico a pasa. Tin morto si, m'a comprende cu tin tres morto si, no oficialmente registra, cu posiblemente por bay tin mas, pero tur esey bay tuma lugar den proximo dia nan. Pero e morto no ta pa biento, manera nos a anuncia aki un par di biaha, no ta biento directo, pero ta e inundacion, e flooding cu ta tuma lugar aki rato den nos informacion di tempo. Bo sabi, mi tabata manera anticipa kico ta bay pasa, mi a pone algun imagen prome, con ta normal y tin algun imagen despues cu e pasara, kiermen bo ta mira e cambio di esaki. Sin embargo, e mayoria di e video nan ta di Kingston, na ciudad Kingston di Jamaica, pero Kingston ta hopi leu for di caminda e Melissa a pasa. Pero tur esey, no cabe duda, ta un categoria 5, el a hit Jamaica cu biento di 175 mia pa ora, hopi, hopi duro. Dus, asina ta, el a pasa, awor cu ta e siguiente, despues subi pa Cuba, no? Pasa Cuba, e siguiente Turks and Caicos islanan, Bahamas y pa sigui sigui straight bay caba na nada den noord. Nos spera cu su destruccion ta menos posibel, so e ta hopi doloroso ora bo tin perdida di ser humano. Anto, p'esey mes nos ta sigui bisa ban haci oracion, pa e ta sigui bay riba e ruta enanan di tur e islanan cu bo a menciona y atrobe nos no ta desea e horcan devastador aki nan haci desaster. Nos ta spera cu e desaster y e perdida ta hopi minimo, aunke cada un perdida ta doloroso, pero nos ta sigui haci oracion pa esaki no ta asina desastroso. So, e ta un horcan peligroso y grandi, pero atrobe nos ta sigui den oracion pa e siguiente isla. Exactamente. Esey por ser parti aki y no cabe duda pa na momento cu pa Aruba mes nos ta mira tur cos ta keto, biento ta cay, biento ta subi, nubia nan ta pasa, nos ta pidi kisas un tiki yobida, nos kier un tiki yobida, esey ta sigur, pero tin awor aki dos ola tropical riba Lama Atlantico cu ta den desaroyo, cu ta dunando indicacion cu lo pasa un tiki pa nos por un tiki yobida. Ta spera un tiki awe, yobida semper ta kera cu tin chance, pero e dia ta pasa bay, manera nos ta bisa semper, tempo ta impredicibel. Bo no por bisa, tur hende por bota un pronostico y cifranan, modelonan di AI mes hoy en dia ta duna bo indicacion cu si, no, pero e ta pasa naturalesa, bo no por controla. Bueno, awe tambe, dor ku nos ta kinan na Stellaris Casino, nos ke invitá abo pa no pèrdè ningun detaye di lokual nos ta bai presentá. Tambe nos tin un artista den kas, Jersey Sofia ta huntu ku nos. Shona Jersey ta bai deleitá nos pa nos kibra meimei di siman awe pa nos trese ambiente pa bo. I sa e schedule tambe di Stellaris Casino, so tur dia bo tin den Lounge 101 unda nos ta bai ta mas aki rato, tin aktividat ta tuma lugá. Abo ku no ta member ainda, aki rato nos ta konta bo kon bo por bira miembro, no kosta nada, nada, nada pa bira miembro, pero si bo tin haya hopi benefisio. Pero tur esaki i hopi mas aki rato. Pa ora aki Ivan, nos ta bai dal nos smith en dollars, anto nos ta bai pa e pronóstiko di tempu? Nos ta bai pasa pa e pronóstiko di tempu ku nos a hasi un tiki ambiente di Halloween tambe un tiki den dje. Gosa di dje esaki ku tur e informashonnan bálido pa nos tempu di awe. Adelante. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Salida di solo awe meinta tabata pa seis ora i 32 i esaki ta informashonnan bálido pa awe djarason 29 di òktober. Ayera rònt di un or di mèrdia, ora lokal, diesdosor ora di Hamaika, Hurkan Mayor Melissa ta subi tera na Hamaika ku bientu di 297 kilometer pa ora. Outoridatnan a urgi tur hende pa keda protegí, sperando inundacion catastrófico, deslisamento di tera y biento destructivo cu sigur lo causa daño grandi na e infrastructura y a isolá su habitantenan den su trayectoria directo pa scapa for di e menasanan di bida. Pa olanan cu a dal subi tera hunto cu e biento cu a suta e costa mientras e ta crusa dwars door di e isla, lagando hopi daño cu lo dura hopi aña pa recuperá. Y esaki ta algun di e imagennan cu nos tin den oranan prome y despues tuma n'e capital Kingston cu no a haña e biento di horcan asina duro paso nan ta situa hopi mas leu for di area cu Melissa a pasa dwars door di e pais. Pero door di su emberdadura a haci su efecto completo mientras e sistema tabata pasando. 40% di e isla keda sin koriente. Tin informashon publiká kaba ku tin morto a kai durante e pasada di Melissa. Outoridatnan a pidi algun dia promé kaba pa tur hende na kosta evakuá, buska refugio na e nivelnan mas halto den e seronan kaminda biento por ta mas fuerte pero ménos peligroso pa bida ku e forsa di e riunan ku ta lastra tur kos bai kuné ku por ta mortal. N'e momento aki, horkan Melissa ta n'e kosta oost di Cuba i lo pasa dwars dor di Santiago de Cuba pa sigui su rumbo mientras parti west di Haiti i Republica Dominicana tin pronostico pa hopi yobida cu por tin su molesternan. I awor nos informacion local. Data di e informacion presenta ta compila entre seis ora i diesunor di ayer anochi pa awe meinta ora solo sali por tin cambio. E sensashon di kalor awe ta varia entre 32 pa 37 grado segun e dia ta transkurí. Pronóstiko pa awe ta indiká ku nos tin un dia ku un chèns abou pa yobida parsial durante e promé parti di dia. Despues di mèrdia e situashon ta lèns bastante i no tin muchu indikashon pa yobida. Solamente si naturalesa disidí otro e lo por ta uno parsial di durashon kòrtiku bálido te ora solo baha. Biento ta moderá for di direkshon oost-zuidoost pa gran parti di e dia. Despues e ta move mas atardi for di noordoost te ora anochi sera. E lo bolbe kambia di direkshon den oranan di anochi. Solo ta baha awe tardi kuarto pasá di seis. Esaki ta informashonnan te awo di nos tempu lokal i ta bálido te diesdosor mei anochi. Entre bahada di solo pa meianochi nos tin un isla cu un chens halto pa por ricibi poco bendicion di yobida for di un tempo cu ta di zuid saliendo for di estado Falcón, Venezuela, influencia pa e forsa di horcan Melissa den Caribe cu ta asina grandi cu e ta trek e nubianan y lo pasa nos region. Manera nos por mira riba e data di informacion di satelite ta indica cu e probabilidad ta Poko halto awenochi promé ku meianochi. Biento ta mantené moderá for di direkshon pariba i lo kambia poko mas lat djaweps mardugá for di zuidoost te ora solo sali mainta. Mayan djaweps, 30 di òktober, den oranan di mainta tin un poko chèns pa yobida parti mainta dor ku ta mas nublá riba diferente nivel. Despues di mèrdia e dia lo keda nublá vooral riba e nivelnan mas halto di nos atmósfera. I ku e informashon aki nos ta konkluí nos situashon di tempu bálido pa awe diaranson. Te na e próksimo presentashon. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondemento di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Di parti di nos tur di Hyatt Place Aruba Airport nos ke duna un pabien grandi na Magia di Pasco y full e team di Telaruba cu nan 20 aniversario. Pa nos ta un honor y un placer pa por host Magia di Pasco cerca nos na Hyatt Place Aruba Airport pa hopi aña mas. Un pabien na Magia di Pasco cu nan 20 aniversario. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y nos ta bek despues di e bon anuncionan comercial cu nos tin especialmente pa bo. Mesa e temporada di magia di Pasco ta eynan mes tras di porta. Pa nos ta un placer un biaha mas nos ta kidan. Si ta bo join nos esaki ta Nos Mainta, bibo y directo aki for di Stellares Casino. Caminda tin hopi cos pa conta bo y awe nos tin e voz Inconfundible. Ami tin me hopi aña mi sa di mucha mi a conoce e caballero aki haciendo su trabao profilando di diferente banda awor aki bo mes sa cosnan ta bira grandi anto bo ta bira solista bo no tin mester di tanto henter un banda pa acompaña bo cosnan ta bira sumamente moderno. Ban scucha un bunita cancion cu nos haci entrada di dje. Jersey Sofia, un feliz mainta a tele aki cu su prome cancion. Tuyo. Soy el fuego que arde tu piel. Soy el agua que mata tu sed. Basta con mirarlo y tuyo será. Tuyo será. Y tuyo será. Y tuyo será. Soy el fuego que arde tu piel. Soy el agua que mata tu sed. El castillo, la torre, yo soy. La espada que guarda el caudal. El aire que respiro yo. Y la luz de la luna del mar. La garganta que ansio mojar. Que temo ahogar de amor. ¿Cuáles deseos me vas a dar? Oh, dices tú, mi tesoro, basta con mirarlo y tuyo será, y tuyo será, y tuyo será, y tuyo será. Danki, danki, danki. Hey, contento di ta hunto cu bo, Jersey. Danki pa acompaña nos awe den e bunita programa aki. Por cierto, si bo por hala un tiki cerca mi aki na, unda cu nos por tin un bon view. Jersey, conta. Bon, bon. Semper na orde, semper na orde. E cancion cu bo acaba di presenta aki ta un clasico. E ta un de tremendonan tuyo di señor Almarante. Si, E ta Rodrigo, Rodrigo Almarante, brasilero, compositor brasilero. Cuminsa un tiki cosnan, tiki straño, bo sa? Berdad e ta straño, no ta un letra normal cu bo ta tene nos hendenan y tu camina. Pero dicon bo a escoge Spañol e scribi door di un brasilero ta, bo sa como ta otro cos. Correcto. Pasobra cu semper ta leuk pa haci un cos straño cu bo no ta scucha tur ora, bo sa? Y bo sa, esey ta semper locual cu mi ta gusta haci. Fantastico. Nos ta bay tende hopi mas djis aki rato di Jersey, ora nos ta bay un tiki mas den nos conversacion cune. Asina ta, keda bo hunto cu nos, pasobra nos mainta tey pa asina ki nos deleita bo den tur forma. Nos ta pasa pa Xiomara. Adelante, Xiomara. Danki, Ivan. Naturalmente awe nos ta bay wak aki rato mas di Jersey Sofia in the house aki na Stellaris Casino cu ta full decora ya caba pa Halloween cu full e weekend aki nan ta bay tin diferente actividad, pero awe tambe, entre otro, den One on One Lounge semper tin entertainment, semper tin DJ, semper bo tin un ambiente dushi aki den One on One Lounge. Hunto cu mi, dos cara conoci, Patricio Patrick ta awe hunto cu nos y tambe famosa Ofo, cu aki rato ta conta nos tambe di kico tur tin pa haci aki na Stellaris Casino e weekend aki nan. Patrick, danki pa permiti nos mainta awe ta hunto cu boso nan. Boso ta basta spooky awe cu tur e decoracion di Halloween caba. Un bon dia, Xiomara. Bon dia na tur esnan sintonisando, televidentenan. Sigur, Stellaris Casino, nos ta yama boso bon bini un biaha mas. Manera semper, Stellaris Casino tin hopi pa nos hugadonan. Local ta promocion, cosnan cu ta pasa constantemente. Nos ta papia hopi di loke ta upcoming. Manera bo sa, december ta acercando tambe, pero prome cu esey nos ta bay focus riba loke ta Halloween, cu ta upcoming e fin di siman aki. Y tambe, ja, informacion tin, nos ta bay comparti tur local ta loke e players por expect di Stellaris Casino pa e periodo cu ta binidero, no? Anto aki ta algo cu semper nos ta bisa, pa bira member no ta costa bo nada nada. E ta for free, pero beneficionan cu bo ta Patrick ta hopi. T'e unico casino cu ta duna asina hopi beneficio, entre otro, shona, bo ta acumula punto di kaartje, bo ta hunga back. Dus bo manera bo puntonan yega cierto cantidad, bo ta gewoon den machine, bo ta hunga. Di dos, cu mesun punto nan bo por bay come na Tur e restaurant aki den The Marriott. Ke mesun punto kinan, depende cuanto bo ta hunga, bo ta bo tin un tier level, bo ta subi, bo ta keda upgrade bira tier level. Ke men y bo ta wor invita, depende e kwartal, pa e fiestanan tambe cu e den tin premio, enfin shonan, ta hopi beneficio tin Patrick. Corectamente Xiomara, bo ta hopi bon informa caba. Ta hopi importante pa menciona e prome stap ta semper bo ta pasa nos VIP booth pa asina bo bira un miembro si bo no ta miembro ainda. Paso manera bo a menciona nos ta keda recorda na nos hendenan, nos invitadonan, e hendenan ta gusta e gaming world y nos di Salares Casino ya manera bo sa nos ta kere den e winning experience dus kinan ta e casino cu bo mester bishita pero bo prome stap semper ta pasa VIP booth pa manera bo a bisa bira miembro y ya ta beneficio dus e di esaki so bo ta haya. Pero nos ta bay papia hopi mas di esaki mas despues. Mi ta kere Ofo lo elabora hopi mas locual ta hopi importante e tier benefits cu ta eigenlijk nos ta yegando na e ultimo periodo cu ta den november e importancia pa hunga den e luna aki. Cu bo karchi cu bo members card. Corectamente pero. Ofo! Nos ta pasa pa Ofo? Ofo nan yegi bisa mi ke bril ey tin algo special cune. Ah si? Ke bril ey tin. Rayonan X. Bo ta wak. Sí, nos ta wak cosa cu otro hende no por wak. Un feliz dia na tur nos televidentenan. Un placer un bia mas. Danki pa permiti nos drenta bo hogar pa asina tambe nos mustra bo mas di tur locual cu Stellaris Casino tin pa ofrece. Y nan a bisa mi manera mi yega esaki ta Xiomara 2.0. New version. New version. Hybrid. Pero awe ofo nos ta hopi contento di ta kinan. Semper nos ta contento by the way pasobra semper boso tin un ambiente unico, ey un personal hopi amabel, servicial. E winning experience cu Patrick a papia di dje, ora bo ta kinan manera cu bo bay na e VIP, e Players Club, bo ta haya di biaha e winning experience. Con? Ora bo bira member ofo. Anto no ta costa nada. No. Y locual cu nos a bay papia awe y ta locual cu nos kier bisa tur nos televidentenan pa no schuif for di e pantaya eynan ta pa motibo cu nos tin un monton di cos di bisa pasobra nos ta bay papia di locual cu ayera nos a launch tambe Bingo Aruba hunto cu Stellaris Casino cu e Give Back Bingo. Esaki ta e manera di bisa danki na na e pueblo dunando organisacionnan, fundacionnan cu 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 tin bia ta struggle ful un aña, anto fin di aña nos ta bay haci un bingo masha grandi mes, anto cu lo lo yuda bek nos fundacionnan y tambe nos organisacionnan. Dus esaki ta locual cu ta e segmento cu nos a bay papia un tiki mas oro, toch? Si, nos a bay papia riba dje y un punto importante. Tambe ta ku esaki ta e ultimo luna. P'esei mi ta bisa bo tin ku bira miembro. E ultimo chèns. Pakiko? Pasobra tin un bòm na kaminda ora ku nos a bai ta menshonando over di e tier basket. Esaki ta e luna ku tur hende ta purbando di subi di tier, manera ku bo a bisa un rato pasá. Tur hende ta purbando awor akinan. Esaki ta e luna, e ultimo luna tin. Sí, pa yena bo puntonan. Pasobra mas halto bo tir ta, mas gordo tambe e. Regalo ta bai ta. Exactamente, pero e aña aki ta bai tin un twist. Cu lamentablemente mi no mag di bisa bo ainda, pero si nos por bisa cu tin un sorpresa masha, masha, masha grandi mes. Ku mi ta sigur ku ora nos menshoná esaki, e e kachetenan ta kai abou. Dus, pero mi ta bai purba di yega lo mas serka posibel di kaminda mi mag bisa bo den e den e siguiente segmento. I e ta importante e ora pa awe no pèrdè tempu paso ainda bo tin chans di bira member kompletamente gratis. Purba di yega por tier levelnan tin varios tier level depende con abo tambe ta hunga semper si responsabel pero bo ta yega na e nivelnan cu bo yega tur tur e tier levelnan ta bon mani mi djis mi menciona esey anto prome cu Pasco bo sa kita baha bon ta locual cu Ofo ta bay conta bo kico tur bo ta bay cune cas como un miembro di Stellaris Casino esey ta importante con boso ta duna e danki na boso loyalty membersnan. Exactamente. Ke men, esaki ta e luna. Kaminda ku nos ta bai papia awe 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 mainta nos ta bai papia mas oro mas den ekstenso di tur loke lokual ku ta bai ta e Give Back Bingo kaminda ku Stellaris Casino tambe ta aportando grandemente den e den e promoshon aki i logikamente e Tier Basket ku ku nos tin ku keda kòrda nos hendenan ku this is it esaki ta e last E final, e ultimo luna pa binti 25 ku bo tin ku purba di yega bo puntonan nesesario. E fin di novèmber bo tin chèns ainda, no? Si. Promé ke sera. Esei mes. Nos ta drentando e ultimo luna, e ultimo chèns ku ta no full novèmber pa asina tambe nos, pero bo sa e ta kinan na mi na mi na mi lenga, na mi punti lenga. Bo no mas. Korekto. Pasobra ora ku nan a bisa mi. Kiko ta bai tin hinká den e basket ei pa tur, pa tur tir? Ami no por kere. Pero. Bo sa ami anto di eksperensia di kinan di ta un miembro loyal di Celares, mi por bisa bo ku pa hopi aña, mas i mas e basket, a no ser me basket, ami ta yam'é manera un mini container ku bo ta haya pa hiba kas e nan, shona, ta full bo barnan a kòfer pa bo. Bo ta haya diferente atrobe. Mi ta bisa e regalo ki ta hasi bo Pascu bo aña nobo completo. Esei so mi por bisa. Anto cada aña e ta keda bira mas y mas. Bo sa ultimo mi mester a pidi e guynan, e bellboynan, ey fia mi un rato, bo sa e e garoshi cu bo ta pone maleta pa mi hiba con na auto pasobra bo no por carga nan. Di hopi cu nan ta ofo. Ke mi a si awor bo ta bay haci mas hopi, ta dos garoshi mi ta pidi ora. Bo sa, mi, mi, mi ta pur, mi ta, mi ta purbando, mi ta purbando pa no, no, no bai muchu, muchu deep den lokual ku mi no mag di papia, pero, pero si tin algo, tin algo ku ta bai ta hinká huntu ku lokual ku bo ta kustumbrá kaba, i ta bèrdat. Durante di reunion nos a pensa tambe di kon nos ta bai yega na mas garoshi pa hasiel mas easy pa tur hende hinka e kosnan den un garoshi. Anto pa bai auto kuné pasobra manera bo sa e ta un kaos aki dilanti nan den parking lot e ta un kaos anto kaminda ku tur e trahadónan ta ariba abou yuda esaki I bin esei bek ta yuda e great. otro bin bek. E dia ei ku bo ta bai anunsiá mas ora ki dia e ta, mi ke menshoná bosonan ta hasi un team kompleto. E dia ei bosonan ta bini hopi leuk, mi ta wak den las un trahadó ta yuda. E ta full organisá, si hopi hende pero bon organisá. Ambiente semper boso ta pone muzik, tin hapjes, tin snacks, e bar. Anto e ta un ambiente festivo, e ta un ambiente manera ban topa prome ke aña sera. Hopi bunita por cierto con Stellaris Casino ta haci esaki den e ballroom. Hopi nice, hopi nice. Pero tur esey mas a keda. Hold it, hold it! No kita for di e pantaya einan pasobra nos tin hopi pero hopi informacion pa bo un djis. Mas aki rato bo mag bai, bo mester keda pasobra aki rato nos ta bai divulga esaki y e bingo, loke Ofa menciona e bingo kinan tambe shownan pa hopi aña caba e bingo ki tambe a yuda hopi hende na Aruba, hopi hende. Anto awor ta ora di duna bek tambe, anto nan ta bai conta bo mas aki rato tambe ke men si bo ta gusta bingo bon pa bai for di e pantaya ey keda bo cu nos, aki rato nos di divulga hopi mas di locual cu ta e premio y weekend ta kinan E premionan ku ta bai tin aki dena. Pa ora ki ban pa nos nos nutrishon anto ki rato nos ta bek ku mas di Jeffrey Sofia in the house entrevista i pa bo haisa kiko tur tin aki na na Stellaris Casino. Ami ta start e dia aki bisando bo, ey, I wish you a great day. Otro seccion nos mainta. Siman pasa nos a tin interview hopi interesante cu Dòkter Mila y awe nos a sigui bay pasobra e interview tabata demasiado bon cu nos mester a partiele. Wak ki tin pa bo e siman aki. Ki ta e misconceptions mas grandi bo ta kere cu hende tin cu anti-aging treatments? Pasobra tin hende cu ta comprende cu ta e ta masha natural. Cu e ta logico, cu e ta hasta un must, pero tin hende ta mane, I know, I think that's fake, I think e cos ey, no, e coy no. So what's the biggest misconception abo ta kere tin? Wak, e biggest problem with misconception, ora mi por asina, Google, television, tur hende ta bisa mi, ChatGPT, ma wak riba television, ma wak riba Google, ma wak, Instagram, actornan. nan, dikon nan kara ta kambia, nan ta birando manera balabonchi, nan ta birando straño. Si, si. I mean, ok, bera, tin hende den tur área ku ta hasi kosnan hopi fout, pero that's not what anti-aging and aesthetics is all about. If you go the wrong direction with the wrong person, you're gonna have the wrong thing. Claro, si. Mester bai garashi malu mi mi auto no Bo ta auto wordo. no ta bai kore drechi No, tampoco. no, so si. I, i bo sa, hopi hende tin e misconception ku the cheapest the better. No ta the cheapest the better, ta the most prepared, it doesn't even mean the most expensive one. No. Just the most prepared, the most detailed person pa hasi tal servisio ta e miho pa hasi tal servisio. Abo ta traha ki budget di e persona? Ban bisa, ban bisa mi a bini, bo haña binticuatro problema cerca mi. Ora bo dame bon, mi di resto sei. Bo ta, bo ta, no, pero ban bisa, no tur hende ta por afford. Sí. Pero bo ta, bo ta purba di traha ki budget di Nos ta persona? purba, mi tin diferente procedimentonan, diferente tratamentonan den Por yuda toch? diferente budget. Ja, Sí. sí. Anto mi tin payment plan, dus mane, ami tin un cu yama wallet. Si bo no por paga tur kos di shot, bo ta pone, mi tin un Tantu pa señora luna. di 84 aña, mi no por bisa ken ta, pero Ja, tur ja. siman e ta hinka 25 florin of 10 florin den su kuenta. Ja. A yega un ora ku el a bisa mi, kuantu mi tin? Mi tin Si. genoeg pa hasi tur loke mi ke. So tin manera pa work it out. Si, si, si. I no ta tur kos ta imposibelmente pa paga tampoko. No, no, Poko a no. poko bo por yega na loke bo kier. Semper tin solushon. Si. That's how I see it. And and manera semper mi ta bisa, baby steps. You don't have to do it all in one shot. Nos no ta treat the 24 problems No, in no, one no. shot. No, Nos no, ta no. treat one at a time. So tin tempo pa Tin hasi tempo. tur I e ta un cosnan. investment den bo mes. E ta No verdad. lubida esei. No wak prijs. Wak kiko mi ta haña pa e prijs, anto kiko e kos aki ta bai hasi pa mi. No tur ora it's about the money. Pasobra ora bo bai kumpra bo bo flat TV di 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 4 HD, bo ta bo ta puntra kuantu plaka ta. Ta Bo ta verdad. diskutí mes ke loga. Ta Bo ta bisa verdad. nami esei. Pero wak, djis pa nos pensa, si bo sali un dia bo bai kome na un lugar, e ta bai sali bo kiko? Minimo 30 florin? Si tur dia bo sali kome na un lugar ta 30 florin, multiplica pa tur e dia nei. Tur e placa ei ku bo ta gasta, you're just enjoying that one little moment. Kome na kas parce an i hinke den bo mes. Pero go for the healthy important stuff, no? Your health, your life. Sin salud i sin bida bo no ta bay enjoy e resto di konan tampoco. Hey guys, esei tabata e tremendo show, right? Hopi interesante, mi mes a siña hopi kos. Keda wak bo programa Nos Mainta, vooral e sekshon aki di Bo Salud, Nos Salud, i otro siman nos ta e atrobe. Y nos ta bek akinan for di Stellares Casino ta mi ta cu Patrick, el primo. Patrick, awe mainta cu nos ta kinanan, nos tin asina hopi di conta. Stellares Casino ta den full celebration, un weekend di Halloween, pero tambe bosonan ta dunando e oportunidad den hungadornan pa yega ainda, manera mi a menciona rato pasa, bira miembro, bo tin full luna ainda pa hale. Depende esun ku bo hal, pero tur ta bon. Tur e tier levelnan, Patrick, ta tremendo. Konta mi un poko di lokual ku Stellaris Casino tin riba e event, mi ta bisa e agenda awor aki. Sí, dus manera Xiomara a menshoná, nos tin hopi ku spending. Mi ke dive di biaha into un promoshon ku a risibí un kambio basta grandi pa tur esnan ku ta familiar kaba tur djaweps nos ta ta tin loke ta e Frenzy Fortune Promotion. Awor Despues di algun meeting nos a pensa kon nos ta ekspandé i elevá e promoshon aki. Pues awe mainta mi ta haya chèns pa informá e ora ku normalmente Frenzy Fortune ta duna dies ganadó kada djaweps, tur djaweps nos ta parti dies premio pa dies ganadó. Awor e biaha aki a bira ku kada djaweps Kuminsando mas trempan tambe nos ta dunando premio na 21 ganadó total. Wow! Pues tur djaweps nos ta ta eigenlijk kuminsá ocho or i nuebe or, sinku ganadó tur or, dus kada ora. Awor kaba nos ta stimulá e hugada desde trempan kaba. Dus pues desde sinku or di atardi tur djaweps abo por pasa Stellaris Casino i ya kaba kuminsá akumulá punto pa partisipá Na diferente di e rafflenan ku ta tuma lugar desde seis or kaba te ku dies or i mei. Pa kada sinkuenta punto bo ta akumulá un raffle ticket ku bo ta haya chèns pa partisipá na premionan grandi. Manera ta konosí kaba kada ganadó ta risibí 250 dòler free play. I nos a pone tambe un un ya un edishon speshal pa e último raffle ku ta tuma lugar pa dies ora i mei. Pues nos a alargá tambe e promoshon ku djaweps desde trempan kaba bo por yega kuminsá hunga i nos ta duna chèns na mas ganadó te ku dies ora i mei. Tin ku menshoná tambe ku dies ora i mei e ganadó ta risibí sinku shen dòler free play. What? Pues Esaki ta bon. esaki tin ku kòrda ku ta bai tuma lugar tur djaweps desde mañan eigenlijk kaba i tambe tin ku menshoná ku e persona e early birds na manera nos ta bisa desde 5 or ta akumulá dòbel punto. Pues si bo ta trempan bo tin eigenlijk dòbel chèns pa partisipá na e e promoshon E aki i gana raffle. tambe. Pues esei Wow. ta un kambio hopi grandi ku nos tin nos kier a anunsiá awe, lokual ta e bira e Frenzy Fortune Promotion. Esaki ta un kos, brother, di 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 aplaudí, di selebrá ku djaweps e ora bo tin chèns i bo bin mas tempran mas mihó, paso bo ta dòbel òp bo puntonan ke men benefisio tras di benefisio, Patrick. Anto kada ora bo por haya 250 dòler, mucha su no a bisti aki. Anto e último 500 dòler bo mester ta kinando, ta na Stellaris bo mester ta. Tin ku menshoná ku e promoshon eigenlijk e raffle nan ta tuma lugar desde 6 or, kada pasa un ora nos ta sakando ganadó. Pues si bo ta den Stellaris Casino riba un djaweps, eigenlijk kasi tur dia nos tin promoshon, pero nos kier a pone énfasis riba e promoshon aki pasobra el a risibí un kambio grandi manera m'a menshoná. No esei so, manera Xiomara a menshoná tambe, e nos ta selebrando Halloween ku Stellaris Casino, pues e weekend aki fin di siman nos tin algo hopi speshal prepará, kuminsando ku djabièrnè awo, nos tin e Trick or Treasure Promotion, pues si bo ta pensando kon bo ta selebrá bo Halloween, pasa Stellaris Casino pasobra nos ta bai tin hopi premio, nos ta bai tin kosnan speshal pa duna un tiki kontenido riba djabièrnè desde 8 or di mainta kaba, dus pues henter dia eigenlijk bo ta akumulá punto pa asina partisipá na raffle ku diferente premio. Awor kiko ta hasi esaki speshal ta ku apart di partisipá den e rafflenan, bo lo ta risibiendo pa kada 100 punto, si bo yega 100 punto, bo ta partisipando pa un di nos tote bagsnan. Awor den e tote bag aki tin hopi premio, tin diferente premio, nos mes ta laga esaki un tiki sorpresa, pero sigur bo ta bai risibí un tin premionan di free play, tin premionan di akumulá puntonan riba sierto dianan, bo ta double points òf triple bo puntonan. Pues esaki ta algu ku eigenlijk nos hugadónan den pasado ta gusta masha hopi mes, pasobra bo por imaginá bo haya kuatro bia bo punto di normal ku bo lo gana, e ta yuda tambe ku bo tier points. Pues nos ta hinkando un poko twist aden pa loke ta e premionan. Den e tote bag aki tambe nos ta pone un bòter di biña pa nos hugadónan ku ta bai claim. Importante pa menshoná ku e ta un first come first serve. Pues nos tin 75 tote bags pa duna djabièrnè awo durante nos promoshon di Halloween. Esunnan ku yega promé. Pero ki ora bo mester yega e ora, Patricio? So nos mester sa. Eigenlijk desde mainta kaba Tempran. 8 or trempan, esunnan ku yega 100 punto ya kaba por pasa VIP booth pa asina kuminsá claim bo tote bag. I abo ta kis un number i basá riba e number aki bo ta wak ki premio bo ta gana. No ki Di free 7, play. 7 ta dimi, ami ta bai pe. Sigur, bo mester yega promé, e ta 75, pues hopi importante pa yega na tempo. Tin ku menshoná Tan tambe ten riba. tin in stock. Sigur, sigur. 75, tin ku menshoná tambe, aparte di esaki manera mi a menshoná, nos tin un promoshon e raffle ku ta bai tuma lugar tambe desde 7 or pa 10 or. Kada ora desde 7 or nos ta bai selektá ganadónan ku ta bai gana free play, 250 dòler den free play. Pues e ta bai ta un anochi sigur hopi speshal. Nos ta bai tin live entertainment, hits and fun. Manera sa Tur normal tur dia, dia tur nos tin dia. Entretenimiento. Nos Lounge 101 ta bai tin un drink speshal pa esunnan ku ke pasa Halloween test. kinan. Aha, e tin un Halloween themed drink. Dus sigur bo ta pasa Stellaris Casino i ja, desde mainta te ku 10 or eigenlijk di anochi, bo ta Bo bo have ta fun hecha. ki den. Claro, sigur. Anto ganando premio, hayando regalo, Patrick. Bo por multipliká òf viermaal mes bo puntonan ta yuda bo. Ainda trobe nos bisa pa bo yega bo tier level pa mas laat nos skucha tambe ta kiko tu bo ta bai haya pa desèmber ora ku nos ta rekompensá nos loyalty members nan. Door cu nan ta hunga bon aki den, nan tin un tier level halto, anto nos ta nos ta duna bo danki. E ta forma hopi bunita ki rato nos scucha tambe con boso ta haci esaki pa tur e membersnan cu mi tin cu bisa cu cada aña ta mihor se ta bira. Cada aña e ta un ambiente festivo, hibando cargacion den auto di regalonan cu bo ta haya ke men ta benefits after benefits. Esey so bo ta haya kinan. Sigur cu si, Xiomara. Mi ke enfatisa tambe cu riba e dia aki, dus djabièrnè awor, durante henter e dia bo lo ta, tur esunnan cu ta hungando ta eigenlijk hayando double tickets pa Deal the Cash tambe, cu ta bay pasa djadomingo awor, manera ta hopi popular nos Deal the Cash ta Parti premionan hopi grandi, hendenan ta keda contento, pero e Halloween edition aki ta special pasobra nos ta bay selecta mas ganador pa round. Dus pa djadomingo tambe bo tin eigenlijk un fin di siman completo, pasobra desde djabièrnè caba bo ta cuminsa acumula pa raffle, bo ta haya bo tote bag si bo ta na tempo, hopi premio pa parti y tambe djadomingo e ora si bo a hunga djabièrnè ya caba bo tin mas ticket pa Participa loke ta nos Deal the Cash Halloween Edition. E ta bay ta algo special, un tiki diferente cu e Halloween, ke men e Deal the Cash version normal. Pues sigur e si fin di siman aki si bo ta pensa bo ke experiencia loke ta gana, e winning experience, bo ta pasa aki na Stellaris Casino y enjoy e Halloween season cu nos tambe, no? Oh yes, anto nos ta invita bo eigenlijk di djaweps caba. Nan sea mele djaweps, djabièrnè chikito ainda, ta kinan bo mester ta. Ora ku bo wak nos mainta, nos ta ripití e bèrdat, pero no lubidá bo mester ta akinan for di djaweps. Ful e wikènt akinan e ta distelar. Su sa hende no molestiá bo, no strobá bo, no yamá bo, no kansá bo, pasobra ta kinan bo ta bai ta disfrutando, selebrando Halloween huntu ku nos, pero di un manera atrobe ku Stellaris so por hasié, Patrick. Un manera ku un staf, un personal super servisial, bosonan di VIP players ta atendé tur kliente ku bini, Ku hopi pasenshi, hopi dedikashon i atrobe ku bo ta bai tin asta drinksnan speshal. Mi ta imaginá ku nan ta trahando e drinks asta di Halloween ku bo ta wak man den dje, wowo ta drif. Si, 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 algu asina. Halloween edition, Halloween Si, si, edition. no, nos tin nos team sigur ku ta bai prepará algu speshal pa tur esunnan ku ta bai bishitá lokual ta e fin di siman aki pa selebrá Halloween, no. Dus Anto manera. kartera yen, nos ta yuda bo yena e kartera. Asina mes, bo ta disfrutá di un eksperensia kompleto, manera mi a menshoná entretenimiento, djabièrnè nos tin Hits and Fun, djadomingo manera normal nos tin Forever Four, ku ta bai debe ta. Djasabra tini tambe tur dia, awe semana fa ku nos ta keda den tambe tin entertainment tur tur dia shete be pa siman Lunch 101 Patrick tin entertainment. Sigur, nos ta conoci pa ta e casino cu tin entretenimiento tur dia, parti anochi, nos tin DJ's, nos tin live entertainment, manera bo a menciona awe, tur dia eigenlijk. Pues, si, sigur Stellaris Casino ta keda un sitio pa entretenimiento, ora bo ta pensa bo ke haci algo cu bo amigonan, bo ke bay have fun, Kinan tambe nos ta duna bo e chens pa experiencia manera mi a bisa pa ta un ganador, e winning experience, pues pasa y e weekend aki e fin di siman ta extra special, dus bo tin tempo pa. Y cu hopi premio. Hopi premio men, nos ta bay pa, nos ta bay For di parti hopi djaweps premio. caba. E tote bag mi ta bay menciona atrobe si bo logra yega bo shen punto cu ora pasa VIP booth y asina bo ta claim bo tote bag Ku ta bai tin, again, nos ta laga un tiki sorpresa, pero ta bai tin, mi por menshoná bingo cards tambe aden, manera Aruba ta konosí ku e Aruba Bingo. Gusta bingo, sí. Sigur. Dus, ta bai ta un anochi speshal, sigur si. For di djaweps, bien aki nan a pasobra for di djaweps no lubidá ku tambe 250 bo ta bai haña ganadornan por haya esaki dor di atrobe na raffle ku nan tini, mas e final di anochi, bani dies ora i mei, Sinku shen dòler. Ken no tin gana yena e kartera un wikènt asina aki, Patrick? Anto by the way, bo por bin disfrasá, no? Bo por bin ku bo kòstüm hawon aki den, pasobra bo ta bai wak Patrick, mi no ta bai duna bo muchu detaye, pero Patrick ta bai ta disfrasá e wikènt aki. Sa laga esei un sorpresa, no? Frankenstein. Si, si, si. Por ta, por ta. Si, no, sigur. Nos ta, nos ta, nos ta bai selebrá Halloween na, na Lo ta grandi. leuk, tur hende Nos ta bin ku bai nan parti hopi, kòstüm. hopi premio. Si. Nos ta focus riba Duna tur hende chèns pa gana, gana premionan atraktivo i p'esei mes nos ta duna bèk na nos klientenan, nos fiel klientenan, esunnan ku ta pending, osea abo ta bes ta wak awoki ku ora pasa trempan, djabièrnè, fin di siman ta yená, Xiomara mes a menshoná djaweps kaba bo tambe por haya chèns pa ta un di e proménan ku ta eksperensiá e Frenzy Fortune Promotion pa promé biaha. Ku ta kuminsá desde trempan kaba, bo double tickets, premionan atraktivo i te djes ora i mei ainda bo por gana premio. Ey i hopi mashinnan nobo a yega for di algun siman pasá. Si bo no a try nan out ainda, bo ta gusta, bo ta bisa, ey, na mi wak kiko di nobo tin. Esaki ta e úniko kasino ku konstantemente ta upgrade su weganan i bo ta haya weganan nobo. Ya, si bo ta gusta esunnan klásiko, tambe tin. Tambe tin pa esunnan klas, nos ta yama hendenan classic. Pero nos tin the ultimate i nan ta pagando sho no, nan ta pagando. Patrick, mas aki rato nos tin skucha un poko mas tambe ku ofo entre otro di bingo. Kiko tur tin anunsio tambe ku nos ta tin pa e bingo, pero tambe ora pa e ultimo luna di november ku bo por yega bo level ainda of bo kier yega un level bo ta bai tin e chance i kiko bo ta bai hiba kas december. Entonces tur esei aki mas aki rato. Danki Patrick pa ora aki nos ta bai pa e bon konsento aki rato ora nos ta bek for di Stellaris Casino e uniko casino ku ta paga shona nos ta invita bo pa keda ku nos so aki rato nos tin mas anunsio pa duna bo. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Kibo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Nos ta felicita Magia di Pasco cu nan 20 aña di aniversario, treciendo e magia di Pasco den cada hogar. Anos di Curandero ta gradici Magia di Pasco pa por a duna nos e oportunidad pa educa e pais di Aruba cu bo salud ta den bo man. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Masha pabien, Magia di Pascu. For di Arubinsens, nos tienda espiritual, nos ta desea bo hopi abundansha, salud y luz y sigui trece hopi mas luz, alegria na tur hogar Ku magia di Pasku. Cu nos mainta bibo y directo for di Stellaris Casino. Bani mi mi tin nos amigo Sofia semper bay pendiente di su musica. Nos ta conversa un rato pasa e masha ameno mes, pero semper ora cu hendenan asina ki nos topa cu otro e e e decadanan atras ta keda bin dilanti. Conversacionnan di e musica cu no ta muri mas, e musicanan cu awendia ta bin bek den un otro estilo. Pero nos ta conversa algo otro cu ne oki. Jersey, bon dia un bia mas y kico ta di Jersey awe? Well, manera cu bo ta wak mi, haciendo dushi den musica, danki na Dios nos ta ahi y. Nos ta ei pa deleitá e hendenan ku dushi bon músika. En diente bes a pasobra nos a konosé otro basta yòn e tempu ei a pa awor kosnan a kambia. Sí, sí, sigur sigur ku sí. Pero manera ku nos ta papiando awor ei kosnan a kambia hopi bia mane bo sa manera ku nos ta papiando e lifetime di un di un kantika ta hopi kòrtiku awor aki. E kantikanan di promé awor aki tempunan ya e kantika ta biba manera ban bisa un seis luna un kos asina pero awor aki bo sa ku empiesa un luna max bo sa kon. Hasiendo e trabou ku bo ta awor aki bo ta kompletamente bo so entertainment bo so òf bo tin mas hendenan ku bo? Mi ta mi ta mi ta eigenlijk solista pero mi ta mi ta join diferente banda ora ku nan yama mi y sowiso mi ta ku Raul Piar tambe dus den muziek konstant. Bo ta den ambiente di positivo? Den ambiente positivo. Eso. Den e bon vibe, den e bon vibe. Esey ta hopi bon. Biendo bek Jersey, repertorionan mi nos a papia un rato pasa ta ta haciendo hopi falta. Nos nos generacion awendia no conoce nan, pero nan ta sera conoci cu nan den boso presentacionnan cu ta mantene loke nos a caba di papia atrobe e musica di e tempo ey bibo, pero awor aki completamente diferente. Kico pa bo ta e transicion mas bunita cu bo ta haña? Wak, e respet, e respet pa e compositor. Manera bijvoorbeeld awor aki e cantica, e siguiente cantica cu mi ta bay haci ta un cantica di Ramon Krozendijk cu ta un, pa mi ta un di e compositornan mas grandi di cu nos, di nos isla. Su manera di compone ta un manera cu ami E e i Bernardina Grovel ta e kompositornan ku ami ta sigui paso den nan kantikanan Bernardina Grovel bo tin e manera mas pikante anto den su kantikanan di di Ramon semper e tin algo spiritual aden anto e dos e dos elementonan semper bo skucha un kantika di mi bo ta haye semper den nan osea e ta e dos kompositornan ku semper mi a sigui anto ora manera nos ta papiando e ta un bo mester duna e bo mester duna e hendenan nan rèspèt bèk ta dina wak mi héroenan ta di akinan mes. Mi promé héroenan tabata mi mesun famia ku ta músiko, ku ta mi omonan, mi tin mi tin Frank ku Doodle, di mi dos héroenan i Ildo tambe, bo sa kon mi ke men? Ku ta mi héroenan eigenlijk proménan ku mi a konosé den muzik ku mi ta lanta skucha. Anto despues bo ta skucha radio, bo ta skucha un Jossy Brokke, bo ta bisa wow, ok, esei esei ta un manera tambe ku mi por bai. Anto ora Pa mi tabata hopi fácil. Mi héroenan tabata lokal. Anto despues bo ta skucha mas kosnan mas internashonal, anto bo horea ta bira mas grandi, no? Bo sa kon mi ta? Sí. Claro. Pero di kuminsamentu òf di chikitu ya kaba bo a skohe pa kitara? No. No, mi a kuminsá ku kuarta. Mi a kuminsá ku kuarta. So kuarta tabata tin, anto wiri ku tur eseinan. Dus bo por bisa un un kulturista, no? Paso e e ritmonan e ritmonan di nos isla e ta e promé promé kosnan ku ama siña. Dus e wals, e dansa, e polka, tur esenan, e tumba, bo sa komo tradishonal, esei ta e promé ritmonan ku mi a siña. Den bo presentashonnan awor aki, awendia, bo ta mantené e kultura di Aruba presente? Sigur, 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 sigur. Manera awor aki mes, bo ta bai skucha un kantika di Ramon Krozendijk ku mi tin den repertorio ku mi ta toka, bo por bisa kasi tur kaminda ku mi toka. Ora bo papia di Ramon hopi biaha nos ta e prome cancion cu en principio ta bin den mente ta e cancion di Cunucu di Zuid. Pero awe bo ta bay presenta un di su otro cancionnan cu ta sumamente bunita tambe cu ta Luna Scondi. Cu bo no ta scucha tur ora. Esey ta esey ta locual cu ami ta mi ta mi ta orguyoso di haci esey pasobra bo no ta scucha un cantica asina tur tur biaha. Pasobra mi men tur kaminda bo ta skucha kunuki seit. Anto ami ke bisa bo, wak skucha esaki tambe. Skucha kiko e hòmber ke a skibi ki nan. Bo ta komprende kiko mi men? Skucha e letranan, Luna skondí trai hooiberg ku rayonan bunita. Bo ta komprende mi? Anto esei e nan ta kaminda ku ami ta bai semper pa pone bo pensa un tiki mas, sinti un tiki leuk, no? Paso, ya bèrdat, esei ta bèrdat. Si mi bai un rato asina ku e parti internashonal, ke ta bo idolo internashonal ku Ku semper bo tambe a sigui riba dje i ku tin sierto influensia serka bo awe. Mi idolo, mi idolo, mi idolo mas grandi internacionalmente ta Jimi Hendrix i Eric Clapton i awor aki John Mayer ku ta mas o menos mesun liña. E tres. Tur ta pa motibu di kitara. Motibu di kitara, exactly, exactamente. Hopi bunita mes. Pa bunita, hopi bunita. Bon, sin mucho mas, nos kier a deleita boso ku e kansion aki, un kansion klasiko Den feliz memoria Ramon Krozendijk su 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 spirito ta hunto cu nos e momento aki y naturalmente pa bo pa interpreta e bunita cancion aki den bo propio estilo. Ban scuch'e Luna Scondi tras di Hooiberg cu bosonan nos amigo Sofia. Adelante, ban p'e. Luna skondí trai hopi bèk Ku rayonan bunita bo ta alegrá tur mi soledat Luna skondí trai hopi bèk Manera un bon amigo bo ta warda mi pa nos bai Oh pushi luna skondí Si nos por a realisá Un biahe celestial Ku bo rayonan yen di kolor Nos por a bula bai te serka Dios Ai bin kanta bo bondat i mustra bo alegria Ilumina nos tera, oh luna bunita Bin bo brasami un biaha mas E nochi mi tin miedo Bin asi mi drumi Mi unico compañe Stop di sconde bo bondad Y mustra bo alegria Ilumina nos tera Con luna bunita Bin brasa mi un biaha mas E nochi mi tin miedo Bin asi mi drumi Mi unico compañe. Luna skondí trai hoy bèk Ku rayonan bunita bo ta alegrá tur mi soledat Luna skondí trai hoy bèk Manera un bon amigo bo ta warda mi pa nos bai Oh dushi luna skondí Si nos por a realisá Un biahe celestial Cu bo rayonan yen di color Nos por a bula bai te cerca Dios Stop di sconde bo bondad Y mustra bo alegria Ilumina nos tera Oh luna bunita Bin brasami un biaha mas Cu e nochi mi tin miedo Bin haci mi drumi Mi unico compañe Ay stop di sconde bo bondad Y mustra bo alegria Ilumina nos tera Con luna bunita Bin brasami un biaha mas Cu e nochi mi tin miedo Bin haci mi drumi Mi unico compañe. Luna skondí tras di Hooiberg. E e. Danki Jersey. Bunita bunita cancion y bo mester ora bo scucha e cancion aki e ta gewoon hiba bo bek den un trans di e bunita composicionnan cu semper nos amigo den feliz memoria señor Krozendijk, Ramon Krozendijk a presenta. Bani mi, mi tin mi brochi keda atrobe sinta combersando cu nos pasobra nos no a cabi papia tur loke nos a sera papia ainda. Con ta bay Mauricio? Bon danki. Mauricio contento di ta akinan hunto cu nos atrobe akinan na Stellaris. Pa nos por sigui kombersá riba nos tema. Pero un tema, un parti hopi importante ku nos ke papia di dje ta e parti di e remedinan ku sigiatronan ta duna òf e remedinan ku dòkternan ta duna ku en prinsipio ta no ta trece solucion pa e cliente. Contami un poco di bo experiencia den e parti aki. Bon dia, danki pa e invitacion un bia mas. Ya, e pregunta ey ta un pregunta cu bo tin cu tene cuenta cu ta masha cauteloso pa motibo cu tin remedi cu bo tin cu usa den situacion di problema psikiatrico, sigur ora bo ta papia cu hende ta psicotico cu e no ta biba den e realidad, anto e mester di usa remedi, ya. Tin hende cu tin cu ta tin depresion cu tambe mester usa un pa un periodo mester usa remedi pa depresion, pero esey tambe semper ta bay no solamente e remedi tambe tin cu bay tambe cu e tratamiento personal pa bo guia e persona ey. Kemende e ta un combinacion, anto semper mi ta bisa prome cu tur hende por lesa e bijsluiter kico ta tur e efectonan cu e remedi aki tin, cu asina tambe bo por combersa cu e psichiater of e dokter cu a cu a prescribi e remedi ey, bo por papia cune tocante di esey. Pasobra awendia bo por busca tur sorto di informacion prome cu bo yega pa tuma e remedi ey. Pero ora bo yega na tuma remedi ya ta un caso hopi avansa pa e Pa e persona, e cliente? No, ta depende cua situacion e persona ta, no. Laga nos bisa cu un hende cu ta psicotico, pa bo por, pa bo por yuda e persona, pa e persona bin den realidad y cu bo por combersa cune, sigur sigur bo tin cu usa antipsicoticum pa bo por trata e persona ey, pa asina bo por combersa cu e persona. Kico, kico e remedi en principio ta haci? E remedi en principio e tin, e tin su efecto riba e parti Di defisiensia ku e persona tin riba su parti neurológiko, e parti ei ta ku e remedi ta traha, e ta funshoná pa asina e kada bes mi ta bisa pa e persona bo tin ke ta habrí ku bo por kombersá ku e hende i tambe ku e síntomanan di e malesa esei bo por redusí pa bo por papia ku e persona. Eksakto. Otro tema ku nos ke kombersá ku bo riba dje awe ta dos workshop ku tin na kaminda. Bo kier a amplia un poko mas riba esei? Pasobra ta hopi importante pa ora bo tin un workshop ta pa bo spesialisá, haña mas informashon pa profeshonalnan espesialmente, no ta pa públiko habrí, pero ta pa hendenan ku tin di haber ku trata hendenan ku ta sufriendo di un òf otro, espesialmente den e kaso loke nos ta kombersando. Tin dos workshop na kaminda. Si, un di e workshopnan ku mi ta kere ku ta esun di ku ta binti esun di bullying. E bullying. E bullying, si, e muchanan na skol ku E ta muchanan na pasando. skol ku bor por bo por haña bo ku e bullying ku ta trese otro problemanan mental, no? Pasobra esei ta nifiká ku bo e e mucha ta wòrdu tentá regularmente ku e por tin efekto riba su parti emoshonal pero e parti mental tambe. ku tin bia ku por kondusí ku un hóben asina e ta sintiel gewoon lus ku e por pensa ey tende mi no ke biba mas i ku haña pensamentunan pa kometé suisidio. Ya, esei ta posibel. Pero mi ta kere ora nos ta papia over di bullying ta algu ku awor aki era bira un trend rònt mundu pa motibu ku bo por hasiel masha fásil via social media. Ya. Anto enan a bira difícil. So, enta solamente personal hende ku hende, pero riba social media bo por trese tur sorto di tentamentu ku e ta bira un kos struktural ku por hasi daño na un hóben ku ta den desaroyo emoshonalmente, su desaroyo sosial, ku eseinan tambe por pone ku e mucha ta sintiel, e ta sintiel kómodo. Ya. Papiando di bullying na skolnan, especialmente so papia skol, bullying tin tur kaminda, pero hopi biaha ta kuminsá na skol, no? E tipo di workshopnan aki, tayernan aki ta pa e maestronan? E ta e ta pa maestro, pero tambe e ta e ta pa e maestronan en principal, pero tambe e ta pa e publico tambe lo un dia cu pa e publico tambe lo por ta presente y pa scucha kico esaki Ki efekto esaki tin riba un hóben su bida? Maestro ta un ròl hopi grandi na skol, pasobra nan ta práktikamente nan ta mas tin mas kontakto ku e hóben, ku e mucha, ku en prinsipio mayornan tin kontakto kuné mas tantu e dia e mucha ta pasa na skol. Anto e ta señalá hopi kos, pero e maestro por hasi un. remarke tambe riba e mucha ku mayan ta bira un bullying pa e mucha tambe dor di e otro koleganan di klas. Sí, pasobra bullying por ser mi ta bisa ku un juffrouw ta hasiel konsientemente, esei mi no ke bisa, pero hopi bia nos tin ku para ketu kiko nos ta bisa un alumno di skol, pasobra esei e alumno por eksperensi'é komo bullying, pero e otro otro alumnonan tambe por mira, ah, juffrouw mes ta bisa esei, Juffrouw mes ta mes ta bisa. bisa esei, ta kiko ami tambe ta haña, e ta duna mi tur e derechi pa mi tambe por bisa e otro alumno ku lokual ku mi ta pensa ku ami tambe ta bullying. E, anto esei mi ta bisa gewoon ku bo tin ku paga tinu awendia kiko bo ta bisa un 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 hoben ku ta den desaroyo, pasobra bo no sa kiko e ta pasa na kas, pasobra bo no sa, bo sa kiko e ta pasa den su ambiente sosial ku Esei por bira un trigger kaminda ku bo a a afekt'é asina tantu ku e no ta sinti el komodo e ora. Hopi bia nos hendenan no ta konsiente di esaki. Nan ta djis bisa un ko patente e ora pero no ta konsiente di e daño ku bo ta hasi. Sí, manera manera mi ta kohe un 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 ehèmpel, mi ta bisa ku otro maestro ta hasiel, un maestro bisa, ya tende, ami ama mira di mi kaba. Ami ta kla kaba. Bo sa ki efekto esei tin riba e hopi? Òf bo ta bisa el, ai no, bo ta mucha, bo no ta bira nada Bo no ta nunka. bira nada nunka, anto ke pasa masha hopi mes. Ya, bo no ta bira nada nunka. Bo ta asina ferfelu den klas, nos no sa kiko nos tin ku hasi, so bo komportashon ta asina kompliká, anto podisé ku e jefrou no ta òf e meneer no ta no ke bisa esei, Pero den su frustracion e ta expresa esey. Pero e palabra cu bo expresa ey por tin afectonan masha fuerte riba e mucha cu ta den desaroyo. So no lubida e alumno ta den desaroyo ketu bay. Nos ta papiando di dos tayer cu ta bay bin cune. Ki dia e parti aki ta bin, esun di bullying? Esun di bullying pa mi ta corda pa mi cabes ta dia diesun cu dia ocho. Di november. Di november, dia ocho di november. Ocho di november mi ta pa e publico, anto dia diesun di november e ta pa e e docentenan, e profesionalnan. Hopi importante. Ki bo ta spera di esaki? Mi ta spera cu tin un intercambio, hendenan habri por combersa over di bullying, kiko ta nifica. Anto esey mi ta kere gewoon cu nos tin cu sakele tambe for di e tabu. Ta pa bo kombersá abiertamente kiko esaki, kiko efekto esaki por tin riba un alumno. Anto no solamente esei, pasobra e jefrounan tambe e tin un e tin un efekto tambe riba e jefrounan tambe kon nan tin ku atendé ku e hóbennan aki na skol. Esei ta hopi importante. Naturalmente ken ta e profeshonalnan ku lo trese esaki e dia ei? Tin algun profeshonal lokal i tin hende tambe ku ta bini for di djafó ku ta bai sòri pa duna esaki un empuhe pa nos kombersá over di di bullying. Si nos tin hende awor aki ku ta wak bisa wou interesante mi no tabata sa di dje pero awor ki ta bon pa haña informashon kon nan por apliká pa forma parti di esaki. Riba e Facebook di Huntu nan por haña tur informashon. Tur informashon. Nos ta bai pa e siguiente workshop. E siguiente workshop ta? E siguiente workshop ta, no, awor aki e workshop ta, ta esun di bullying ta tin dos parti. Ah, e tin dos parti. Dos parti. Oké, oké. Ya, pasobra e tin e parti di e docentenan, Docente, oké. anto e tin e parti di e publico abri. Anto ta pensei mes ta dos workshop, pero ta over di un mesun tema. Kon importante e mayornan ta hunga den e kaso aki? Abo ta profeshonal ku ta papia ku nan tambe. Kon importante e mayornan ta hunga den e ròl aki pa yuda e hóben? Pasobra kisas e mucha ta bin, Mami, papi, e muchanan ta tenta mi na skol, nan ta kiko na skol. Mami ku papi ta bai skol, papia ku meneer, papia ku jufrou, papia ku kabesante, pero tòg nada no ta tuma lugar. Mi ta kere ku un di e kosnan importante ta papia ku bo yu i Duna bo yu atencion y si e ta bin cas pa papia over di e topico aki tum'e na serio. Tum'e na serio, scucha esaki cu cabes friu, bay scol, combersa cu scol pa wak con por soluciona e problema aki, pasobra bullying ta un problema no solamente na Aruba, e ta un problema internacional. Anto mi ta kere cu e cos di mas importante ta como mayor Pa bo tin atencion pa bo yu, papia over di bullying, no laga te ora ke bira bullying, papia ku nele pa e tambe no ta solamente victima di esey, pero pa e tambe no ta culpabel tampoco di ta tenta otro mucha. Exacto. Biniendo bek, como mayor tin biaha, como mayor tin biaha bo ta bo ta. Bo ta mira bo bo yu ta hasi algo algo increibel. Bo mes ta bay grite cierto nomber. Bo mes ta stigma e bo ta mucha homber ken a mira. Anyway cu tur e conan cu bo ta tende hopi bia mayornan mes no ta consciente e mensahe cu nan ta transmiti e momento cu nan propio yu. Si, mi ta kere cu hopi bia manera bo sa por esei ta un cos un cos por esei pa nos como adulto E no ta bisa nada, por eso e no ta nifica nada. Manera bo pasa bo tata, bo ta haci manera bo tata, of bo ta haci manera bo mama. Pero bo no sa kico, so kico bo ke bis'é? Kico bo ke bis'é concretamente kico e ta haci como su mama of kico ta haci su tata? Por ta co positivo o co ta negativo. Pero bo tin cu paga tino kico bo ta bisa bo yu of bo ta bisa bo yu, bo sa kico? Bo ta otro fo'i bo rumannan. Ya. Tambe bo afecta bo yu. Tambe afecta, correcto. Pasobra cada un di bo yunan ta unico. Nan ta autentico. Nan ta bay bringa y haci tur e. Exactamente, so nan ta mescos cu nan. Ey, danki pa e conversacion un rato chikito, cortico. Si bo ke mas informacion bo por subi Facebook di Stichting Hunto. Bo ta haña tur informacion, tur dato y ora na unda pa asina ki bo participa tambe y siña algo di esaki. Masha masha danki. Si, danki. Despues di e commercial break. Nos ta bin bek ku mucho mas bibo i direkto for di Stellares Casino. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Pabien Magia di Pasco cu bo 20 aniversario. Trash by Ronchi a cuminsa cu Magia di Pasco desde su inicio y pa nos ta un honor y un alegria di comparti tur aña a traves di e lens di Magia di Pasco cu e pueblo di Aruba, mustrando moda, estilo, tendencia pa fin di aña. Mi ta haya ku e temporada mas dushi di aña ku ta Pasco no ta kompleto sin e programa Magia di Pasco pasobra famianan ta bini huntu, e union ku Aruba ta sinti, e musika, e moda, e estilo, entretenimiento, Ivo ku Xiomara, obviously, ta hasiel e asina espesial. Dus di bèrdat i di kurason, pabien, pabien, pabien i pa hopi mas. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Hopi hopi pabien Magia di Pasco pa bo 20 aña di aniversario. Nos ta di Best Deal Paradera, nos ta felicita Magia hopi hopi aña mas. Magia, kico ta magia? Magia di Pasco ta mescos cu el a bira un tradicion. Ora den Pasco bo tin kerstboom, bo tin ayaca, bo tin magia di Pasco. Sin dje, awendia no tin Pasco na Aruba. Stellares Casino. Nos ta continua cu nos amigonan cu nos ta ser reconoci. Nos haci un programa completamente especial cu nan, pero ainda ta tin hopi cos cu nos ke papia pasobra e ta asina importante den nos sociedad. Stichting Hunto, kiko nan ta hasi, kiko nan ta traha, kon nan ta yega na yuda, spesialmente esnan ku tin mester di dje di haña yudansa pa lanta para bèk riba nan pia i tin un bon kaminda pa sigui kana. Band'i mi mi tin Dalkis Montes Montasalvo. Montalvo. Montalvo. Kon bai Dalkis? Bon, bon danki. Kontento di wak bo i tambe mi nos amigo Randel. Kon ta Randel? Un placer Randel pa te Van Tricht. Van Tricht, si. Si, si. Bo papia di Van Tricht hendenan ku ta bo sa? Korekto, Hopi korekto. bon, hopi bon. Kontento. Nos bai bek saka bo Dalkis. Dalkis, nos a kombersá un rato pasá di profeshonalnan ku ta trata over di bullying. Nos por sigui mira den diferente programanan ku nos a yega hasi kaba e bullying aki ta keda bin dilanti. I bosan ku ta den e mundu aki, mundunan bosan ku ta traha huntu ku e personanan aki ku mester di e ayudo. Kontami un poko mas di boso parti komo organisashon kon esaki ta funshoná. En prinsipio e idea pa bin ku e proyekto aki ta ta uno mirando e ta sali for di e data ku nos ta bezig, e diferente kasonan ku ta yegando serka nos i bullying ta uno ku ta hopi halto. No solamente pa e parti di di mucha i e parti di skol pero tambe na adultonan den den areanan di trabou. Toevallig mainta nos ta bezig papiando over di un kaso tambe di un persona ku un adulto, un un persona ku tin su trabou pero ku ta wòrdu gebully dor di su koleganan di trabou. I esaki no ta un kaso so pero ta hopi nos ta mirando ku esaki ta biniendo mas i mas padilanti. Dus personanan ku nos ta supos di por ta defende nos mes pero nos mes komo adulto ta hinkando nos mesun hendenan den un kashi unda ku nan ta sinti ku ey nan no kier ni yega trabou mas, a o ta bira hopi halto tambe bo ta kuminsá hinka e persona aki den un huki anto esei ta e parti unda ku nos tin ku saka tambe e poko e bullying ku ta solamente pa muchanan òf den e den e edat hóben pero den un edat adulto tambe esaki ta biniendo hopi Pero padilanti. e tin un rais un kaminda el a kuminsá ke mi sa ke el a kuminsá di hóben kisas di mucha bira adulto despues nan ta bolbe topa kuné bèk den un sirkulo di trabou kisas mo bai skol kuné anto bo sa bo sa tempu skol nos ta ta yam'é asina anto nos ta sigui ku e e ku e E sirkulo. kultura ei si anto esei ta kaminda na ku nos kier komo organisashon nos ke trese e awareness ei ku bo por ta hasiendo na un manera di joke pero pa e persona ta algo hopi serio y bo ta hincando e persona aki den un problematica hopi mas pisa ainda. Ya caba nos tur, y mi tin cu bisa nos tur ta canando caba cu problemanan, cu traumanan, cu cosnan cu nos a yega di pasa den den pasado y momento cu bo ta haya bo den un situacion asina kinana bo ta bes ta trigger tur e cosnan ey cu por ta bo ta tin nan hinca den un huki, un caminda, bo ta bes ta trigger nan bek cerca e persona. Anto nan bo ta haya cu ok, mi tin cu bay busca un caminda pasobra mi no por mas, mi no ta y ta Problemátikanan ku por yega na bo no ta drumi drechi mas, bo ta asosia, bo ta bo ta bira asosial pasobra bo no kier ta den dichtbij di otronan na trabou, bo no kier deal ku ningun hende, dus bo ta hinka bo mes, bo bo ta hinka e persona aki di un huki unda ku ta yega un momento ku e no por mira un salida mas. Prome ku nos bai kombersá e parti finansiero ku ta hopi importante pa yega na e fondonan pa hasi e trabounan ku nan ta hasiendo, nos bai tòg un tiki mas. Kon boso ta atendé e parti aki na trabou? Kiko ta e solushonnan? Kon boso ta atendé ku e doño di trabou? Kon boso ta atendé ku e persona mes i kisas e empleadonan, e koleganan di dje ku ta hasiendo esaki? Kon esaki ta funshoná? P'esei pa nos ta importante trese hasi e e kampañanan aki. Aña pasá nos a hasi un forum pa loke ta e parti di suisidio i biaha aki nos a enfoké riba e parti di bullying. I e ta e ta partí, dus e ta un parti unda ku ta bai tin un siman ku kaminda diferente skolnan na Aruba lo bai ta forma parti di e programa aki pa e parti di bullying. Ta bai tin un seshon ku e vèlt. Dus ku leerkrachtnan i ta bai tin un seshon tambe pa habrí, dus pa públiko. Dus e ta partí pa asina bo por tackle tur e edatnan den nos komunidat i papia open riba e parti di bullying. Nos tin hopi skol aki na Aruba, no ta tur por tei. Bo sa hasi un sondeo wak kisas na unda e problema aki ta presentá mas na e skol. Bo sa hasi esei? Kon bo sa invitá e skolnan pa partisipá e biaha? Ya, sowieso Stichting Hunto ta traha na e nivel preventivo, dus nos ta haya hopi peticionnan di diferente skolnan pa bin ku temanan, pa bin ku diferente topiconan, anto dje nan kaba bo ta krea e bannan, bo ta krea e lasonan ku e diferente skolnan. Dus nos ta reach out na nan i esunnan ku a a a pidi òf ku ta ta tin nesesidat ta esunnan ku a haya e e e promé opshon pa por ta presente i pa nan studiantenan por ta presente. Mi lo por bai mas un tiki dip riba esei? Ta cu eigenlijk tabatin cinco dia available. Dus nos a presenta cinco dia y eigenlijk e bedoeling tabata tin pa grupo mas chikito di sesenta pa ochenta mucha, pero el a bay pa shen binti. Dus nos tin sinku dia di 120 mucha ta hañando yudansa. I eigenlijk e ta first comes first serves. Dus e promé skolnan ku a registrá, bèrdat nan haña voorrang. Ok, bon, esei ta interesante. Pero esaki ta mira trobe e interes ku tin, no? E interes ku tin esaki. Nos bai seka bo awor, Randall, abo ku ta e manager di tur loke ta e parti di di finansiero di esaki. Kon boso ta yega na e fondonan? Pasobra kada un dekon aki ta kosta plaka. E ta interesante pa sa esaki un rato di bo. Sí, Kisas esei. pa kombersá ku nan kaba di pero ta bon pa nos bolbe hala atenshon. Sí, e ta importante. Wak mayoria di e fondonan ta bin fe supsidio ku parlamento ta aprobá. Dus eigenlijk ami semper ta bisa supsidio ta plaka di pueblo i p'esei nos ta bisa nos tin ku invertí bèk den pueblo i p'esei nos hóbennan ta asina importante. P'esei nos a kuminsá invertí den hóbennan. Dus mayoria ta bin fe supsidio pero nos tin partnersnan stratégiko tambe. Manera un un Wind Creek ku ta duna nos un bon deskuento riba e Renaissance Elite ku ta yuda nos ku e setup ku ta yuda soporta ta duna nos extra deskuento einan. Dus mi tin ku bisa nos tin diferente stakeholdersnan grandi ku ta yuda nos behind the scenes ku ta make kosnan asina posibel. Pasobra bèrdat un evento asina di shete dia ku skolnan pasobra nos ta paga e busnan tambe buska e muchanan hiba e muchanan zòrg pa kuminda pa hasi e mas aksesibel pa nan it takes money. Sigur sigur, esaki ta den tur evento, den tur evento ku bo pensa masha poko bo ta bisa ey bo sa mi tin tur kos e cover financier, bo tin ku bai busk'el ey naturalmente. Pero importante ta si nos papia un tiki mas general, no solamente riba e proyecto aki, pero e parti financiero general pa boso cumpli henter e aña. Boso ta draai solamente riba loke ku gobierno ta presupuesta pa boso nan? Sí, mayoria, mayoria ta riba kiko gobierno ta proposita pasobra corda ora bo deal cu adiccion y salud mental e ta hopi arbeidsintensief. De mayoria di e fondonan ta bay na salariskosten. Papiando cu hende, combersando cu hende ta take ta tuma tempo. Y e ora ey mayoria ta bay na salariskosten y donacionnan ta bay na proyectonan. Dus nos tin un proyecto cu ta bin pa Caya Central, Oranjestad awo, un trailer unit cu nos ta bin fey merca cune, specialmente pa adicto ambulante. Esei nos ta usa fondonan ku nos haña donashon p'e. Pero ora bo ta yega na staf, staf mester ta fondonan ku tin strukturalmente tur aña. I e ora di bèrdat bo ta dependé riba supsidio eigentlik pa karga e parti ei di e fondo. Biniendo awor, mi no sa si ta esei ta loke bo kabi menshoná, boso tin un lugá nobo, un lokalidat nobo ku ta bai habri pa yuda. Esei ta loke bo papia di dje? Di Ja. of tin un luga. Eigenlijk den e ultimo aña hopi kos a pasa pasobra nos a habri nos edifisio nobo na Sentro Dakota. Esei a habri den aprel 2024 eigenlijk y esei ta pa salud mental. Y awor nos ta haciendo Sentro Colorado tambe a wordo drecha completo. Augustus nos a habri esei. September 2024 nos a habri e vrouwenafdeling pa hende muhe na Sentro Colorado y nos ta drechando Meiveld. Cual ta pa adicto ambulante cu ta bin tur dia eynan pa haña un cama, un cuminda y un lugar pa baña pa nan ta trankil. Y december awo nos ta bay bin cu un trailer unit pa e grupo di adictonan cu no ke bin seca nos, nos ta bin seca nan. Y nos ta bay duna nan e guia y e speransa pa rehabilita. Esey ta hopi importante. Bo mester duna hende speransa y un caminda pa wak na futuro prome bo por pidi nan pa rehabilita. Y esey nos ta bin cune december. Nos keda pendiente definitif pa e proyecto ey. Ta un proyecto Hopi grandi. bon. Bo sa, m'a wak e programa despues cu nos a haci hunto. Ora cu m'a mira Colorado, e transformacion con e ta ta y con bo sa haci'e awe, E ta úniko, e ta algu masha masha bunita mes ku bo sta hasiendo. Sí, esei ta importante pasobra hopi hende ta kòrda e Sentro Colorado di dies aña pasá. Mi por bisa bo honestamente e Sentro Colorado di dies aña pasá no tabata no tabata un lugá humano. Awe e ta un lugá ku por wanta kuarenta kliente hende hòmber, ocho kliente hende muhé, kambernan profeshonalisá pa pa e klientenan por keda humano, bañonan humano. Dus e ta ègt un rehabilitatiecentrum unda e klientenan ta bai spòrt, nan ta hasi yoga. Dus tin ful un programa pa ègt rehabilitá. I nos ta papiando di un programa ku ta rehabilitá no. E bo sa kiko ta e bunita ku e programa aki ta traha. Bo sa kon mi por bisa bo esei? M'a drenta kinan den parking lot pa yega Stellaris Casino, m'a topa un hende, e persona bisa mi, bo sa ken mi ta? M'a bisa, sorry, des mi sa mi tin yun idea. El a bisa mi ta un cliente cu a pasa na Centro Colorado den ultimo dos aña. Awe nos ta wak rehabilita trahando bek den comunidad. Esey ta un muestra cu e structura ta trahando, cu pa prome biaha Aruba tin un structura pa rehabilita di berdad. Mi ta kere nos lo keda como ehempel pa pa regio of kisas mas aleu di loke bo sta haciendo. Bin bek cerca Dalgis bunita tur e trabou aki ku boso ta haciendo. Naturalmente tin un team grandi pa yuda esaki. Pero dikon awo? Dikon antes no? Kiko tabata e e drempel ku mester a of e kabuya ku mester a hak dor pa boso ta asina bon awor aki para? Mi ta kere e pashon ku tin awor akinan ta dor di a traha i biba den un sistema ku no tabata brinda i no tabata efektif. Ya, a bin ku diferente manehonan, a bin ku diferente pensamentonan, pero nunka no tabata algu struktural. Dus hopi proyektonan tabata bini un par di tempu i nan a stòp. Pakiko? Pasobra no tabata tin e backup finansiero. Kual esei ta loke ku nos tin aktualmente na Stichting Hunto, ku e proyektonan, e petishonnan ta bin for di e vèlt, pasobra nos ta mira den vèlt, nos ta mira kiko ta e nesesidatnan, pero mi mester un persona finansiero ku por bisa mi e ta haalbaar si òf no. I pa e proyekto aki por ta uno sostenibel, pasobra tantu bal ku bo tin ku bo bin ku diferente ideanan, pero bo no tin e presupuesto pa por hasiel e algu ku ta keda langdurig. Anto esei ta kaminda ku awor aki nan hunto ta bin ku ta bin ku respuestanan langdurig. No ta kosnan ku ta bin aki un par di tempu i despues a stòp, pero ku e ta algu sostenibel ku e persona sa ku ey, algu pasa, Stichting Hunto t'ey pa yuda bo, pa respaldá bo. Bo sa, mientras ku bo ta kombersando mi ta pensando riba e hendenan ku ta kabi studia, kisas ta join bosnan, tin un mente mas habrí, ku ta mira mas aleu. Kon e hóbennan ta ku a kabi studia ta join? Nos a kabi mira un hóben, e niño bonito Miami e dia. Pero tremendo, caba su universidad y e ta haciendo un trabou, e ta un mas yong den boso nan. Mi ta kere asina tin hopi di profesionalnan aki. Esey ta e parti bunito di hunto, no? Nos 75% di nos di nos mankracht ta local. Anto esey ta e parti unda cu bo tin cu kere den bo hendenan pasobra bo tin profesionalismo, nos mester por yuda otro tambe. Dus esey ta e parti great di nos, cu cu e tur cos di hunto ta traha den forma local, cu e tent local y no cu ta copy paste cosnan di otro paisnan cu por no ta cu no ta sostenibel tampoco cerca nos pasobra cultura ta completamente otro. P'esey ta importante uno idioma pa nos ta importante, e tent cultural tambe ta importante y cre kere den nos hobennan. Mayoria di nan ta studiantenan di Universiteit di Aruba, di EPI y otro y otro areanan. Obviamente tin cierto disciplinanan cu bo tin cu trece di afo pasobra bo no ta haya nan local. Pero si e mayoria di nan ta personanan lokal. Komo ultimo pregunta ta habrí pa un di boso dos kontestá, Kon boso ta mira Aruba aki dos aña, tres aña? Nos lo por bisa nos ta free, liber di hendenan ku tin mester ayudo, ku ta riba kaya, ku a tuma desishon? Bo sa? M'a mira mi amigo, manera ku nos ta tin nos amigo, mi ta kòrda e nòmber awor aki, ku a bin den e programa tambe ku tabata un eks, ba topa un awor ei ora ku bo yega akinan. Nos mester di esakinan. Kon abo ta mira Aruba den dos o tres aña siguiendo riba e maneho, riba e empuje ku boso ta hasiendo awe? Mi ta bay kombiná. Bo ta kontestá? Kombiná? Mi ta kontestá pasobra eindelijk e ta sluit aan na bo promé pregunta ku bo puntra dikon awor si tin éksito. Pa promé biaha den Aruba su historia, i mi ta e ta honesto, den kuarenta aña, E vision ta wordo cria door di e veld di profesionalnan mes. Antes bo tabata tin gobierno ta maneha adiccion, cada cuater aña gobierno ta cambia, ta bin otro vision. Awor pa prome biaha hunto a bisa no, e vision ta bin fe e profesionalnan di e veld mes. Y cu un hende financiero su tras cu por bisa cua proyecto ta sostenibel y no cu no ta sostenibel. Y si nos sigui riba e ruta cu nos ta bay, aki tres aña, manera mi a bisa e vision di hunto ta pa crea un structura di rehabilitacion y si di berdad nos haña apoyo di comerciante, apoyo di pueblo di Aruba, apoyo di e gobierno cu tin, bo lo wak un structura crea y bo lo wak rehabilitacionnan hopi mas halto na Aruba. Cu nos ta bay elimina droga, hunto su hunto su meta no ta pa elimina droga, hunto su meta ta pa crea un structura cu hendenan mester kies, nan por kies, awor no nan por kies, nos ta creando e structura. Dus mi ta kere si nos haña sosten, bo lo wak un rehabilitacion. Un pais hopi mas mihó, hopi mas saludabel i hopi mas konsiente di kiko ta adikshon di salud mental. Masha masha bunita mes. Mi tin gana di sigui kombersá ku boso den un próksimo oportunidat atrobe, kisas pa otro aña nos por bin papia atrobe, pasobra kisas promé ku aña kaba ainda nos ta kombersá ku nan kiko ta bin pa e selebrashon di Pasko. Nos nos por a bai riba dje, pero tin tempu p'esei asina aki e next kombersashon, paso nos adiktonan a keda reprochá for di kas. Nan no ke mira, famia no ke mira nan, laga nan riba kaya. Pero nan tambe ta humano, nan tambe meresé i nan tambe meresé di pasa un bon Pasko i kambio di aña. Nos lo bin e topiko aki sigur na un otro oportunidat. Awor aki nos ta bai bek serka nos amigo Jersey Sofia ku e kansion klasiko di Toto den su estilo nobo, e estilo ku Helward a laga atras p'e. Ban skuch'é, Afrika. Red waves reflect stars that guide me to my salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some old forgotten words of ancient memories. He turned to me as if to say, Hurry, boy, it's waiting there for you. It's gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rains down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had. White birds cry out in the night as they grow restless and longing for some solitary company. I know that I must do what's right. Sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I seek the cures deep inside, frightened of this thing that I become. It's gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rains down in Africa. It's gonna take some time to do the things we never had. Hurry, boy, she's waiting there for you. It's gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rains down in Africa. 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 Gonna take some time to do the things we never had. Magia di Pasco, 20 aña treciendo alegria y magia durante e temporada di fin di aña. Un produccion cu no solamente a trece recuerdonan inolvidabel, pero cu tambe hunto cu Stellaris Casino a sa di trece un ambiente ganador den e temporada di fiesta cu segmentonan en bibo y festivo. Un show cu a sa di captura e esencia di celebracion, speransa, calor humano, union y comparti momentonan magico cu henter comunidad Arubiano y na esnan leu di cas. Nos ta orguyoso di por forma parti di e tradicion bunita aki y nos ta desea Magia di Pasco hopi aña mas di magia den bo hogar. Pabien na henter e team di Magia di Pasco cu boso 20 aniversario. Pa nos di Dal Pest Control ta un placer di forma parti di e programa aki cu tur aña t'ey cu hopi amor, dedicacion y creatividad pa entretene henter e pueblo di Aruba. Pabien ku e 20 aniversario di Magia di Pasco, ku a sa di hasi e diferensia. Ku e logro aki ta un refleho di hopi aña mas di éksito, inovashon, pabien ku boso trayektoria i di loke ta bai bin. Di parti Big Bazaar. Y nos ta bek akinan for di Stellares Casino caminda cu abo ta un ganador. Con por laga shona aki dena tur hende ta biba e experiencia di ta un ganador. Y si no, puntra of. Oh, fo ta kidek tur dia shona, paso tur dia tin ambiente, tur dia manera awe djaranson tambe nos tin DJ in the house, un ambiente unico, bo ta pase hopi dushi, sea bo ta bin bo so bin relax, bin enjoy e atmosphere, by the way full decora na Halloween, of bo ta bin cu friendsnan, bo ta bin cu famia, pero aki bo ta sali un ganador sigur, ofo. Y mi ta contento bo ta cu nos, paso awe nos tin papia un poco di un bingo, ofo, cu a bin ta yuda. No solamente a nos ku ta hung'é, nos ta yena e kartera, pero bingo aki na yuda hopi organisashon, hopi fundashonnan na Aruba. Sigur. A yega momento pa nos bai elaborá un tiki riba lokual ku ta e Give Back Bingo, Bingo Aruba, Stellaris Casino tambe ta aportando ku Bingo Aruba huntu ku ku 24 ora tambe hasiendo tur esaki pa nos hendenan. Kiko ta bai ta? Dia e bingo mes ta bai ta dia dieskuatro di desèmber kaminda ku tin 100,000 florin na premio. Nos ta kuminsá ku premio number uno ku ta 5000 florin. Djeinan e premionan ta varia bai di seis, shete, ocho, nuebe, dies, tin dos premio di 10,000 florin. Anto e ultimo premio ku ta ku ta wega number dies ta paga 30,000 florin. Bolo. Dus kiko ta pasa? Manera semper e GP Bingo e e ticketnan ta kosta shen florin pa ticket, pero lokual ku pakiko ta yama Give Back Bingo ta pasobra nos ta dunando bek na fundashonnan, na organisashonnan ku tin mester di fondonan nesesario. Dus pero E e porsentahe ku nan ta haya ta un porsentahe masha grandi i nan no tin risiko pa motibu ku Bingo Aruba ta cover for di premionan. Dus ya kaba segun Bingo Aruba hopi di organisashonnan ya kaba a aserka di e añanan anterior anto ainda tin chèns pa un par di organisashonnan mas ku kier ta huntu ku Bingo Aruba pa e Give Back Bingo aki. Ku nan por yama libremente na seis nuebe nuebe, nuebe nuebe uno kuater i tambe bisa ku nan ke forma parti di Give Back Bingo. E ta fásil, ta karchi bo ta haya pa bende i pa kada karchi ku bo bende bo ta haya bo komishon. E bo no tin ningun pero ningun ningun risiko. Bo ta haya bo ta bisa tantu karchi bo por bende i bo ta bai haya pa kada karchi ku bo bende ekis montante ku segun mi por komprende ta basta lukrativo. Pa e organisashonnan. Lokual ku ta hasi e Give Back Bingo aki hopi tambe òf mas interesante apesar di e tremendo premionan ku tin, ta ku pa tur e personanan ku ta bai kumpra e karchi aki di bingo promé ku dia 25 di novèmber, nan ta bai ta partisipando den un big Raffle, den un den un rifa entre esunnan ku ta kumpr'é, solamente personanan ku ta kumpr'é promé ku 25 di novèmber, kaminda ta bai tin 20 premio. Stellaris Casino ta bai duna 10 premio ku ta varia entre 250 dòler free play te ku 500 dòler free play, akompañá. Acompaña cu un carchi di bingo tambe cu nan ta bay duna bo y un monton di premio mas. Kico ta bay pasa tambe? 24 ora cu tambe ta aportando na e causa aki ta bay duna dies premio di cada un mil florin. Ke men total tin 20 premio entre Stellaris Casino y tambe 24 ora cu ta bay duna na e personanan, e early birdsnan, esunnan cu ta cumpra e carchi di bingo aki trempa. E carchi di bingo ya caba for di djabièrnè awo, nan ta bay ta tur rond di Aruba, na Bonaire, na Corsou, ta bay ta na Hulanda, pasobra manera bo sa cu e bingo aki ta e ta e yama bingo Aruba pero e ta un bingo internacional, anto esaki ya caba e ta bay ta den riba mercado pa tur hende cumpra y cumpr'e trempan pakico? Pasobra bo tin chens di gana extra, bo tin chens di cay den un di e 20 premionan ey cu ta bay duna bo algo bek pa djis pasobra bo a cumpra e trempan. Awo, esei mi kier a bisa, unda bo por cumpr'e un natuur bo por haye ofo? Na Aruba, por ehempel, na Aruba ta full rond di mundo, nos tin na tur e e pump stationnan, manera nos ta bisa, nos tin esun den Caya, nos tin pariba na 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 Lago Heights, nos tin na na Santa Cruz, tambe nos tin na na tur e e e otro partinan, nos tin na Shiribana Bingo Center aya cerca Elizabeth, nos tin na. Na Queen Euro Bingo Center aya na na Bubali, tur parti di di Aruba, na San Nicolas tin Gallo Rojo etcetera. Ta tur caminda tin, tur hende caminda bo ta cumpra bo carchi normal tur djadomingo tur ta bay. Y bo pa haye di awo ki caba? Ya caba for di djabierna nan ta bay ta den. Disponibel. Si, pasobra ayera nos a los e bom e e e comunidad di cu semper ta hunga bingo y tur esunnan cu no ta hunga bingo a keda asombra di e premionan cu ta bay tin. Pasobra e bingo, pasobra e ta importante pa bisa no, no bruha, pasobra e bingo ta dia 14 di december, esaki ta bira e ultimo bingo tambe pa binti 25, pero Locual cu Stellaris Casino y tambe 24 Ora ta haciendo pa cu esaki ta dunando un incentivo na esnan cu ta cumpr'e trempan y nos ta bay haci algo special pa esunnan cu cumpr'e prome cu dia 25 di november anto pa nan anto nan ta tin chance di gana e 20 fabuloso premionan ey. Fantastico of esaki ta algo grandi. Si, si. Mi ta kere mas mas grandi e ta bira cada aña. Sí, pasobra nos esaki ta bira di cuatro aña cu e Gefe Bingo y nos tin cu bisa cu pa nos un placer tambe di por yuda y duna bek na e pasobra cu tin asina tanto fundacionnan, organisacionnan cu cu ta manera ta bisa core cabes y gaya pa nan por haya un tiki fondo pa por pa por haci nan quehaceres, nan meta. Anto esaki ta un manera. Hopi, pero hopi fácil pa nan yega na algo. E ta bunito ku boso ta duna nan espasio i henter aña boso a duna hopi. No ta un sekreto, hopi fundashonnan no ta konta ku plaka, por ehèmpel, nan no tin un entrada. Hopi di nan ta ta dependé di sponsorship i esaki ta bunito ku bosonan ful e aña duna nan oportunidat hopi di nan pa hasi uso di Bingo Aruba pa nan por rekoudá fondo. Ofo awo Esaki ta un di e bòmnan ku nos a lòs awe di bingo, pero e otro bòm ku bo ta ta tin mi den suspenso hopi rato, mi mes ta warando pa tende kiko ta bai pasa, por ehèmpel ku tur esnan ku for di awe te ku fin di novèmber tende aki bo tin chèns ainda di akumulá punto i yega bo tier level, pasobra tin vários, pa e ora desèmber nos bin buska nos regalonan di Stellaris Casino. Kiko tin di nobo e aña aki? Kon e koki ta hinká den otro, ofo? Manera nos a bisa den comienso, e ta hopi importante pa nos clientenan y pa tur esunnan cu no ta cliente ainda cu tin chance pa nos hinke den cabes cu esaki ta bira e ultimo luna. Esaki ta bo ultimo chance pasobra nos ta cerando e luna di october, november ta bay ta cuminsando aki un par di dia. Dus e luna di november aki ta bo luna pa asina tambe bo por subi di tir, anto pa bo hasi di e basset aki di gordo pa super mas gordo. Anto e aña aki ta bay tin un twist. E aña aki tur e tirnan, loke ta silver, loke ta gold, loke ta platinum, loke ta black, loke ta e ambassadors. Si mi a lubida un, mi a lubida un? No, no, mi a lubida. Segun mi pa menciona tur. Tur di nan ta bay haya algo extra. E algo extra eynan jammer cu mi no por bisa boso. No, mi no por. Pasobra dicon? E motibo pakico mi no por ta pasobra prome nos kier a laga bira un sorpresa pa e dia bintitres di december cu ta bay ta e dia di entregamento di basket. Pero despues nos a nos a reuni anto nos a bisa cu no, e no ta bira un sorpresa, pero si nos ta bay haci un un big bang di dje ora nos anunci'e. Anto nos ta bay haci el, e manera cu nos ta bay anuncia esaki ta bay ta un tiki apart y pa e motibo ey enkele mi no mag di bisa ainda. Pero si mi por bisa cu hamas y nunca bisto tur tur persona cu ta miembro cu ta den un tir ta bay ricibi algo extra den nan basket. Oh my God, anto ki tempo boso bay haci e anuncio? E algo extra ey ta grandi, e ta grandi, e ta grandi, e ta, e ta, e ta bay habri e e wenkbrauwnan di tur hende. Mi mi ta e fasioso ku mi no por bis'é, pero si mi bay bis'é awor aki nan mi ta bay, nan ta kita mi trabou. Aha, Pero, pero. I nan ta bisa wou. Pero of un kos si, bo tin te ku fin di novèmber ainda pa yena bo punto, yega e tier level ku bo lo yega, pasobra una bes bo ta un di e tier levelnan aki, bo ta kla. E ora bo ta haya bo basket. Anto e ora ei bo por eksperensiá loke Ofo ta bisa. Si no, olvídalo, no por eksperensi'é. Sí. Ke men ademas ku bo ta bai haya kos den disember, bo kai di serbes òf kai serbesnan, depende den ki tir bo ta koi, bo bòternan, bo bòter di biña òf bòternan di biña ku ku bo kuki, ku bo kiko, tur lokual ku bo tin mester pa pa bo pasa un Un Pasku dushi ku ku bo kushina yena, pero bo tin esaki tambe. Bo tin e pida aki. Bo tin bo tin e pida aki. Nos keda pendiente. La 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 laga nos bisa esaki, e ta un. Mi comprende nada. Ofo ki tempo boso pa mi bai rapidamente pa e commercial aki. Correcto. Ki tempo boso ta anuncia ora? Nos ta bai ta anuncia den e proximo Dina, aki nos ta lagando e siman di Halloween pa despues nos bin p'e. Ok, dus keda pendiente. Bo mester keda pendiente ku nos mainta pasobra ki den bo ta bai skuch'el sigur sigur. Pa awor aki e bon konseho ki rato nos ta bek for di Stellaris Casino. Anto amo kere nos duna papel na danki Dios. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back for di Stellaris den parti final. Esta dushi, no? Oh, mi tempo bula bai laga nos. Claro cu si, aki den Stellaris ta super dushi bo ta pas'é. Mi kier gradici Ofo y tambe Patrick pa awe mainta nos ta ta kinanan, Patrick. Sigur cu si, semper ta un placer pa ricibi boso aki na Stellaris Casino. Mi ta spera awe nos televidentenan e televidentenan por haya genoeg informacion pa loke ta pasando den e temporada binidero. Recordatorio, e weekend aki bo mes aprobecha, manera nos a menciona tambe un rato pasa, e cambionan cu nos tin den nos promocionnan y keda pendiente Paso sigur, manera semper nos tin cambionan cu ta beneficia nos hugadornan, no? Paso nos, esey ta loke nos ta kere den Stellaris Casino, ta kere den e experiencia di ganador, dus e winning experience. Y sigur pasa e fin di siman aki Celebra Halloween hunto cu nos aki na Stellaris Casino. Bo mes a pasa lunch one on one, disfruta di e e drink cu nan ta bay surprise boso cune. Tur e premionan, e tote bag manera nos a papia di dje y manera nos a menciona ta na tempo paso e tote bagsnan ta Ora nan a caba, nan a caba y e premionan cu ta den ta hopi atractivo. E saco ta aki riba. Esaki ta e tote bag nan, anto e ta glow in the dark. Ey, por cierto, bo tin e platillo volador ta bula aki den? Bo sa, por ta e dia e nan nos ta bay wak. Si, si, si. Nos tin gotsuki si. Pero hopi hopi danki na bosonan y atrobe for di djaweps. Bo ta bay wak e repeticion nos edicion aki nan for di djaweps caba nos ta wara bo aki den y bo ta keda cu nos full e Fin di siman akinan. Sigur ku si. Atrobe nos ta invitá, nos ta probechá invitá tur esunnan ku ta sintonisando pasa Stellares Casino, disfrutá di e fin di siman aki, pasa buska bo tote bag. Djadomingo Deal the Cash Halloween Edition ku ara Deal the Cash hopi popular, premionan atraktivo, pues nos ta invitá bo pasa, pasa pa disfrutá ku nos Ofo tambe. na ki bo ta bin disfrasá djadomingo? Mi no mag di bisa tampoco. Bueno, sigui tambe nos yega na e parti final cu bosonan. Pa nos ta un placer. Ofo, sigur Ofo ke bisa algo. Mi ta sigur ke ke bisa algo. E ke bisa hopi. No, enkele E ke bisa hopi. No, nos a conversa hopi si caba. Nos ta contento di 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 tin Nos ta contento di tin bosonan un bia mas aki na na Stellaris. Danki na tur esunnan cu ta mirando esaki na nan cas. I pa nos, manera ku Patrick a kabi menshoná, nos ta warda bo aki fásil un bia mas na tur esun ku ainda no ta miembro di Stellaris. Miembro. E ta fásil. Djis kana kibra kinan solamente ku bo ID, sin nada. Anto esei ta lokual ku bo tin mester. Un sonrisa bo mester ku bo ID i bo ta bira miembro pa asina tambe abo tambe gosa di tur e benefisionan ku nos tin pa ofresé. Dus pa nos ta un. Manera campaña tras di campaña tin, djawor ke nan te cu fin di binti binti sinku, ta hopi cos ta bay sucede aki na na Stellaris Casino. Y nos ta bin back, sigur. Y tur djadomingo tin esaki, a te ki trasa. Deal the cash. E deal the cash, caminda cu djadomingo awor ta bay tin especial pa pa Halloween. Ta bay tin cos bon pa djadomingo awor. Wou bo yega aki nan. Asina mes. Bueno, Xiomara. Hopi danki Ivan, hopi danki na e crew. Nan tin un team masha bunita me por cierto aki na na Stellaris Casino. Y hendenan bunita, asina ta bini bo topa hende bunita aki na y disfruta di tur e beneficionan. Y Nos sigur tin sigur. clausura Sí, Ivan? nos ta bay cera e programa y sigur mi kier a manda un saludo na na Jersey, su su mama di cu mi ora bo topa cu Ivan manda un saludo. El a haci su trabao, ok? El a cuminda mi masha masha great mes, nos kier a cuminda bay deci el tur cos bon. Nos tin clausura cu Jersey alias Gotsuki. Alias Gotsuki ta bay. E ta bully no? No. Nos ta bay cera e programa cu un tremendo afrobeat. Danki Jersey. Nos ta topa cu otro bek den e proximo programa. Tur cos bon. Estoy yo, parqueado en el mismo lugar donde te conocí. Todo lo que suena en la radio me recuerda amor. Voy a ir y yo no sé si pueda, pero sí. Sigo pensando en tu boca, me en cuatro paredes, una historia tan hermosa y en tu tiempo no se ve. Y yo tan loco, tan loco, sigo pensando en tu baile. Mira la luna y que estoy al oído susurrando. Ondana, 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 una historia tan hermosa que en tu tiempo no se ve. Ondana, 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 mira la luna y siente que estoy al oído. Bailando hasta la conquista, bailando danza y alegre. Y sin pisarme la bebé, sin tocar la desnude. Mucha hermosa me sabe, todos los días la gozaba, que me tiene loco con ese baile. Y si sigo pensando en tu boca, me cierre cuatro paredes, una historia tan hermosa y en este tiempo no se ve. Y yo tan loco, tan loco, sigo pensando en tu baile. Mira la luna, entiende que estoy al oído susurrando. Ondana, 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 una historia tan hermosa que en este tiempo no se ve. Ondana, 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 mira la luna y siente que estoy al oído susurrando. Ondana, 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 una historia tan hermosa que en este tiempo no se ve. Ondana, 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 mira la luna y siente que estoy al oído susurrando. Ondana, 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 una historia tan hermosa que en este tiempo no se ve. Ondana, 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 mira la luna y siente que estoy al oído susurrando. Espero bo a graba Adric, no, tabata bailando Afrobeat, tabata graba Afrobeat.